Kiambote keno akitata kimama. Ndumba yo matoko, mono wa mwaneno, mono wa mpangeno, mono wa lekeno. Ngite didiaka mpasi voto moke na mwamundingeto ya kikongo. Ingeta, sama ono ngizidi wa utadidi kikilu, yeto akentu, itadidi kikilu, yeto akimama. Samu ngizidi wa pasi voto moke na munalombo kia unu. Idi navo. Tete to ayantika mogo kieto ikulubo kelanga Luisa la sona mamamu kanali yetu ya YouTube ndinga zetu mpasi voto anata kikongo kieto kienda kwanda kikongo kieto kakifu kikompasi vo tuenda kutananga mpeye mpangi zetu za onto nenzina konto kwa konko vavanja yai bana bevovanga ndinga kikongo mpasi vo tuenda kutananga yao mwamunzila ya kanali yetu ya YouTube dina vo Luisa kikilu la sona mandonga pasi voto asadila kukimosi to asadila ekintwadi ingeta kadinlembo mosi ke usukulanga lose la onso ko idina vo mono ngantikidi mono mbakide ngindu myambote oyeno mpe Luisa pasi volo antimba Luisa pasi voto asadila kukimosi ingeta matondo maingi kwa ina onso no lukundanda mwamu video kiaki dina vui tuyantika wau moko kieto tuyantike moko kieto moko kitadi di kikilu yeto akento yeto kikilu akento moko kiaki kitadi di moko kitnavo yeto akento voku zolele diaka yakalako tutomo teka matu luangwa yeto akento omono mpe ngina munakati lundoloka voka tuzolele diaka yakalako ke tuva vingi vakubako voka tuzolele diaka yakalako ke tuvuni nanga mambo voka tuzolele diaka yakalako ke tuvavi mambo makondo onchongiko vomo enevo kuzolele kwa kudiaka yakalako nzola utamona vonzola munantimame yamana kwani uvuandila kutoka kabika to avuanda kadi vonzola munantima muntu imene omuntu ndo ayo navuta kumona kaka vanambela aku kani kutovovelevo ikuvana zulu yentoto dia kumadi hapo nga anjika kadikala kuvana munantima dia mdanki munantima aku kunayandi dia kako kuta kungiangalela dia kako idinavo ekyo fukikilu yeto akento tutoma kalanga kia ovo kuzolele kwa kudiaka yakalako wau oyantikidio sosa kaka ovo yantikidio vava vakuba mpasivo wa vavila kake njila ovaikila idinavo mboene dio diambo vodita toma vangama kwa yeto kikilwa kento tutatoma vaika mnanchiza kinjenza kwa yeto kikilwa kento kuna nchizeto mpe mevanga manga kwandi kanti kakwa yingiko kwa yeto akento kikilu tutatoma vaika muna nchizeto tutakuza kuiza muna chiza kinjenza tutatoma kala efu ya mpile yoyo vomo enevo yakala kungiangalele diakako kadon timako kauzolele kwa ndiakako omwene kala vo yeto mafu mvula makuma tatu kala tuina mvula makumole kala tuina mono ndio mwana yakala kita kumlenda diakako omuntimame kasidi mo diakako njola ke ikalanga diakako kuvavi vakubako kuvavi mambo maingi ingiko kumvuni na mambo kuvavi kovo lwaluaka ateva na moko maluyalo kinalwaya ntike njoleno luyalu kakalavo ngeyo yani kwani kaka kinakabokelanga vo mamuke wizoko omeso maku vombo enemo mekumvanganga kadi omeso mame voi mamwene ontimame uyangalele yeno mosi lwakalavo luyalu kakalavo nteteko kani kovo lwa sompana kwa luyalu kanti kina lwazolana luyalu kakalavuko idinavo yetu akimama le uzibu lo matu lwa tomagwo malongi
ke tuvangilanga fuyambi ya mpile yoyoko. Tuvangilange fuyampile yoyo tubakanga mpio bana kote sa mna mambo mambi. Obana beto ituta bebesa. Voka tuta uza yako. Voke tuta uza yako. Vomuene voetima dia yakala dia mana. Chato yakala nkatu diaka mnantimako. Voandisa yandi. Bokela yandi. Mbuta roje. Mono antidio wao. Mtimame kikugiangalela ngadia kako. Nchatu wako mnantimame yamana anga kolo. Yamana anga ntama. Idi inavo. Kita lenda diakako, tuakalanga kaki fulu kimosi. Tumakumbokela kwani kadi mwana muntu kena. Kita lenda diakako, tuavuandila vakimosi. Kina voyeto kwa kumputu. Nkento yosala nga mnanjo papa. Sosa kwande elumbu. Ovongonde. Wavave fulu wenda. Kadi mono kita lenda diakako. Kanti yeto akento tunaye fuyambi fuya kindoki. Una kiki mfete ovovela kadi mono mpe inkento kwa mengina. Kanti mfete ovova. Tukalanga ye fuki kilukia kindoki. Vomwene vontimaku ke uyanga lele diaka muntu wa munjoko ovo yakala diaku. Muntu kala ubakidi kunambazi mevanga manga ovo mpe kubakidi kwa kumuntu ko kanti etima diaka la diamana kuta mona kaka ko we nkiki mfete gyanti kilo vovela ndio mwana yakala. Nkitu vanganga tukuba vunina ngo mambo vo. Kwa wana ntete tukuendanga longe so mwana mamambi. Vovavo opapa monoke saka nenanga. Vovavo opapa monoke duka angembala. Iwa unatuvanganga yetu akento kikilu. Tukuza kuyizingi muntisa kintenta. Imambu momo tuvangilanga. Ndonga kikilu vangilanga u. Diambu dianki. Nge yutatala kako luzingu luako. Yutatala. Ondio mwana utakote sa mambo mambi munantu. Diambu diaka vova mnase ungutidi. Nge utabanja vo incha ambu utavana kwa mwana ndio ayuna. Ovo. Luzingu lua mwana kikilu lo bebese. Otomeno lo bebesa kwa ni kikilu. Ketu vangilanga fukia mpile yoko fukia mbi. Umwana yakala vokanga mene. Wele kota mnabolo oko. Kinaketa dila ngeye kikilu ovo mono wa mwana nkento. Invangi dempasi za mpile yoyo. Kanikutu vo kwa yakala dian kakakala. Ntima kwa yakala dian kakakala wena. Bosin kwenda toma vuanda vo ya vuanda kikilu. Ngina ye kiese. Ngina ilufu vamo. Mama mpile yoyo. Yetu akento. Yetu akento. Mono mpe inkento ngina kanti ngita vova. Mono mpe kita kudivavu lako. Mono mpe momokati. Momokati kwa nlongo wowo. Wamalongo mama ngita vova ngita kuditula. Ketu vangilanga fuya mpile yoyo kompasi divanganga. Vumwene kuzolele diaka yakala ku ingeta tutondele kanti luvamba na mnamvamba na ambote. Ke luvavi ngikovo kote so wana kento. Kote sango mambo mambi munantovo vova kwa wantovo. Opapa akuyukusimbanga, opapa akuyuduka angembalako. Opapa yano toma yoduka anga kikilu. Voma makenako. Mambo owunu kiaki nge utamovanga utavova vuyi ndungidi mono inkwangolo mono kebeku ntakane nangaku ingeta kanti ombazi kinogantiko dila nge mosi wele kikilu munanjua fiocho sonda meneo utadila muna mambo tuvanga ngo uno
Yetu tubanzikila ngavo omaya kala meto kama utu wako. Munti batuka. Oyakala diame munti katuka ka utu wako. Ngeye kina vovo mono ya mone songo mia muaname ya mone songo mia waname. Oyakala diame kamuenwa songoko. Oyakala diako kamuenwa songoko. Ketuvangilanga okwaki mama. Dodo kolo dieno do. Ilulombele lemvo do. Kamukuma kia yenoko, kamukuma kia monoko. Ngita uvovela kanchi mukuma kia wana. Mpasi zankaka. Oyeto wao. Tumonanga muna lumbu kia unu. Kayeto koto avange sumu. Kayeto koto avange mbi. Kanchi nkaka zeto. Tamu zankaka nkaka zeto. Diambu bavanga. Diambi. Diadidiso muntu. Uno kia kimpasi zozo. Yeto tutazofita. Yeto tutazomona. Idina vo. Keluvangilanga woko. Vomuene vo kuzolele kwa kudiaka yakalako. Ingeta. Kanchi toma vuandisa mwana muntu. Kadi mwana muntu kena. Une ngudiani. Ngudiani peka mone nsongo. Unange wamuene songo mya wana wako. Ngudia yakala diako. Ngudia yakala dia mpeka mone nsongo. Kanchi kusoki woko. Kumeki woko. Kadi meta toma vanga. Makwa yetu kata vangi di woko. Ketu meki woko. Kovo. Vuni na kikilo. Oyakala di gutisyo wana. Oyakala luvuende yani. Kumietano. Makumole. Makumatatu mamvu. Kunzolele kwa kudiakako. Ozeu kwa kuvontua kuvontima kuuta toma uzaidi ambu dia dingita vanga dia luvunu. Mama. Keba. Keba. Attention pila mosi keba. Ketu vangilanga efu kyokyo kina evu kia mbi. Vo muntu uta didisa. O yakala dia ku hii. Olu ya lumbaki dunkengo ntudi di munaboloko. Ngesi di keti ye luzingu ako keti yakala dia nkakoba kidi vovo. Ngemo suka wakaka azoele vo asala. Diamatondo. Olende leo. Lia lumbaki duntudi di munaboloko. Kanti zayanga we kintsanga tonti dia kintsanga dia diodita soto kamna mwana yakala ndana zayanga voluzingu ako ye luzingu lwa bano utili lubebele olwa kukuto kaluleni beba kwani kokadi kumuanande kukancho bana yani kauti dio menga mandi oketa dila ye mwana kikilungu utili okotele mnanlonga ngudiandi bikanzambika kankotela. Zayanga voluzingulwa mwana ko bebe selo. Oluzingulwa mwana ko bebe selo kadi mambo momo kemeswama ngako. Kemeswama ngako kadi oluya lukina kebako yakala dia kunkomene mnaboloko. Zayanga vo muntu mosi nzole ntatu gyabo sibe zaya vo yakala dia kuwaenda mnaboloko. Nkika ende la mnaboloko vo mwana ni kamana saka nena. Ovo mbala ya mwana ni kamana duka. Bosika kamediata. Ovo mwana kinga ndiondo waena kutu. Opapa ni wamana kunsaka nena. Kanti opapa ni kansaka nena kwani. Opapa ni kasimba kwani mbala mwana ndiko. Kasimba yo. Kanti kina vongeye ngudi. Ovangi edio diambo vovele dio kala. Luvenge kala. Moko kieno weki kadila. Zayanga vo ndo ano mwana mpefana vata luvuende. Mpasi voka sompa. Nkoko wafuile mbwa. Ndenza kaka unuanga. Omwana kondo ayuna okumini vo nkoko wafuile mbwa. Ndenza kaka fete onua. Kadibana bazeo vo nkoko mbwa wafuilidi. Kani kutu vuina dia maza. Kebe nwako. Benda vavi nkoko ankaka.
Idina vo yetwa kento. Ketuvila kaningi kovo munanzo mperi yetu tunampe yo bana tuti di bayakala. Mbazi mpe bosibe kumavo mayakala makento angani. Bosibe baka bakento. Wow, vo mwana ako. Ovengo mama mpile ya nge ngudi weyo fofa. Kadi nge wavangila okala. Ikiukiufu kikilo kiukiufu mpangizame. Dodo kolo dieno do. Luvavange mamu mankaka. Kanti o mambo momo kikilo vo. Ozeo kikilo dio jambo kadi. Vodia ludi itu yi. Vodia ludi. Mona kikilo mwene vo se. O uchidio mwana ni yotoma duka ngembala mwana ni. Ando ayona kikilo. Kulenza vuki sako. Kani kutu mono. Kilenza vuki sako. Luyalu fete kutubaka. Kanti voze evo luvunu. Hey. Attention pila mosi. Keba. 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 Kade luzingu lwa bana. Kiuta bebesa. Kadi ondo aina se di bautidi. Kani kutuvo kaseko. Kani kutuvo ke muntu akanda dia kuko. Kanti muntu kakovunini vo diambu diambile ya ino vunini. Kwa muntu. O muntu ndo aina kakotango muboloko. Kanti kango dila kwa nzambi. Luzayanga vo zingu keno kibebele. Ezingu kikilu bebele kibebele. Dina vo yetwa kento. Yetwa kento. Dodo kolo do. Tulekula ngampe fioti. Enganji zetu. Kindoki kietu tulekula nga fioti. Kadeki akina kindoki. Ovondele kalo muntu kikilo kitatala. Nge umvondele unziki dikala. Kadi omuntu ndo ana kina kekala vo ngindu misakidi. Kuna bolo kwe kekomwa ngindu misakidi. Muntu ndo ana lugwaka kavo. Wayela. Wapasule katikati. Kundambo ita sala kwa kundambo ke ita sala diako. Diamudan gindu mya mambo myomyo. Tuta wenda vuni nanga umayakala mangani. Yakala diako vo yakala diane. Kanti tetika kala vo yakala diame. Tetika kala vo yakala diako. Kakala yekanda diandi. Kakala impangizandi. Kakala yongudiani kakala yosediandi. Vo mwene vo kumvuidi diaka mfunuko. Nge kumvuidi diaka mfunuko. Kanti vena yokanda diandi dimvuidi mfunu. Ketuvangi ngimbiko munamaya kalameto. Vo mwene vo diambu diadina kikilu dialudi. Vava na kikilu kani kutu mwene mbosinku izavo vavo. Mama, fila kikilu kuna boloko. Kati diambi kavangi di boloko diadina kekota. Dialudi kikilu. Diambu kavangi. Kanti votu zevo kavangi di diambuko. Enchato yakala kwa ni imene kwa ni munantima vo imene. Kifuidu kwa mediaka yakala diodio timako. Kita toma kunzola diakako. Kekunchumbilangako, kekumvuikangako, kekumvovesangako vo izole lwa mbaki di kwa mevo. Mbuta mbemba. Okwa kuna kutu uta kungimbidila. Mbuta mbembo kwa kuna kadi. Oze kumvovesa vo zola ke kunzolanga. Yani kina vo kevovanga oko kinzolele diakako. Kinzolele diakako. Vuandisa kwa ndiyandi Vovako kupapa. Kita lenda diakako. Nzola yamana. Kolo. Tama yafua. Kizoele diakako. Nganji wa ukumvana. Mna maoncho kikilu. Tukalanga. Ovava. Kanikuto vovele diambo temono nganji kagadi kumvana. Bosi kwa nikebaki sabu. Kanikuto lutantana. Nge bosi vova. Papa. Ketu tantani. Ketu simba ni. Yika kaka tuasadila mnawana. Kanti kevangi la kovo. Mwana ngani. Mwana muntu. Mwana muntu. Okwenda vuni na kwa kikilu.
diambu dina diantalu dina diangolo wele mpe wele kote so mambo mnantua mwana kukevova ena papa mono kutuke duka ngambala kanchika kundu kile mbala munamvula kingandi wa tuyambula nkindokea kyo kindoki kikilu idi inafu yetu akimama tukeba ngudi ndio unavo ngudi bana ketani nanga wavo mama mpile yokala utavanga kutatani na bana kutakubatani na vana kikiluta kuba vana vondo kilubaka kwenu kado vava no zibu ilio mwelo yetu akimama tufite kangange mwelo yidi navo eki akimoko nkelekia mpati vutwa moke na kadimita atoma vanga vava nchantama o mama mpile dimbwene nevo fite kuza dio moke na mamundi ingetu akikongo yetu mpe Kongo tufite moke na gina vungizidi moke ne dio diamu mpati vo tuavana sane malongi yetu katwavenge moko ketuvangi lako bana bavangi la mokala balombe nlemvo kwa tata nzambi balombe nlemvo yidi navo owa isamu nkele wa mpasi voto amoke na mnalumbu kya unu vonza mbuku tulunda diaka busitu kuiza diaka to amoke na diaka moko kya nkaka kanti kulubokela nga Luiza la sonama mwamu kanale yetu ya YouTube ndinga zetu mpasi voto asadila ekintwadi yidi navo luto masala yoyo nzambi kakalaye